bening bayam yang tinggal dimasak semua ya. Ini ayamnya kita ungkep dulu sebentar ya teman-teman ya, sampai airnya sedikit menyusut baru dikasih kecap. Halo, assalamualaikum. Apa kabar semuanya? Semoga selalu sehat ya teman-teman. Terima kasih selalu setia menonton video-videonya aku. Hari ini aku mau masak lagi ya teman-teman. Seperti biasa, hari ini di rumah tuh semuanya pada flu. Aku, Papa Ralin, dan Ralin tuh juga flu. Jadi kita mau masak yang simple dan sehat dan nggak banyak mengandung minyak ya teman-teman. Hari ini aku mau masak semur. Ini bawangnya sudah aku iris-iris dan bumbunya sudah aku haluskan, dan ini ayam dan bening bayam mau aku masak. Dan ini aku rebus dulu ya teman-teman, rebus dulu wortelnya sampai benar-benar matang. Dan ini bayamnya udah aku masukin ya teman-teman, wortelnya sudah mulai empuk. Ini udah aku kasih garam, penyedap rasa, dan gula, sedikit gula ya teman-teman, biar buat colok, biar rasanya makin sedap. Ini udah aku icip-icip, rasanya udah mantep dan siap diangkat. Bening bayam dan wortelnya udah mateng, tinggal lanjut masak semur ayam. Kita matiin dulu ya. Lanjut aku mau masak semur ayam ya teman-teman ya. Ini aku tumis bawangnya dan sedikit harum, baru aku masukin bumbu yang dihaluskan tadi ya teman-teman. Ada bawang putih, bawang merah, kunyit, dan jahe. Tumis sampai harum. Dan ini aku sudah tambah air dan ungkep sebentar ya teman-teman ya, baru nanti dikasih kecap dan perbumbuannya. Oke, kita ungkep dulu sebentar, nanti baru kita kasih kecap dan merica dan sebagainya. Oke, dan ini airnya sedikit menyusut baru kita kasih kecap ya teman-teman ya. Kecapnya merek apa aja terserah, menurut selera ya teman-teman. Dan ini kalau yang mau pakai kuah boleh, segini aja kuahnya udah pas. Kalau mau sedikit kental atau kuahnya sedikit aja, boleh dikeringin lagi. Kalau aku mau dikeringin ya teman-teman ya, kuahnya sedikit aja. Oke, ini kita tunggu lagi sampai kuahnya menyusut, lalu diangkat. 2000 years later. Dan ini dia menu kita hari ini teman-teman, semur ayam, sayur bening bayam dan wortel. Berhubung kita di rumah lagi semuanya flu, jadi masak yang bening-bening aja biar sehat. Ini semur ayamnya udah mulai matang ya teman-teman, tinggal disusutin sebentar airnya. Oke, terima kasih, monggo di recook. Dan alhamdulillah masakan hari ini udah selesai ya teman-teman ya. Seperti biasa masaknya set aja. Hari ini ada bening bayam dicampur dengan wortel dan semur ayam. Semur ayamnya ini nggak pedes ya teman-teman ya, jadi Ralin bisa ikut makan karena semua di rumah lagi flu, batuk, jadi kita masak yang nggak pedes, nggak berminyak, jadi sehat. Oke, assalamualaikum, terima kasih.